Бүлүү улууһуттан күн бүгүн Россия армиятын кэккэтигэр 36 уол Ийэ дойду иннигэр ытык иэһин төлүү сылдьар. Маныаха бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө төрөппүттэр, оройуон салалтата уонна эдэр ыччат эҕэрдэ суруктарын почтанан ыыттылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу салааттарга уһурук диэн Бүлүү улууһуттан 36 салааттарга барар. Курдук российскай армия араас областарыгар, чаастарга, улууспа сылдьар уолаттарга бу акциябыт Аҕа дойду көмүскээччилэргэ уонна бу буолуохтаах улахан сэриигэ Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Ити курдук бу күн Бүлүүтээҕи почта дьиэтиттэн Россия армиятын кэккэтигэр сулууспалыы сылдьар уолаттарбытыгар элбэх суруктар бардылар. Билиҥҥи кэмҥэ төһө да аныгы сибээс ситимэ сайдан турдар, сулууспалыы сылдьар уолаттарга билигин да илиинэн суруллубут суругу тутар туохтааҕар да кэтэһиилээх уонна долгутуулаах. Бу убайбар Баев Петровичу. Баевка. Туох диэн суругу суруйдуҥ? Ити үчүгэйдик сырыттым курдук, армиялаан кэллим курдук. Уонна ити били үчүгэйдик олордум курдук. Бу икки соҕум армия барда. Ото бу суругу күүтэллэр бөҕө буоллаҕа. Бэҕэһээ как раз ровно бэйэтиттэн сурук туппутум. Сурук баайдьа суруйбут. Чаһыытын, бириэмэтин туруоран, күнүн туруоран күн аайы тугу гынарын барытын суруйан ыыппыт, ону бэҕэһээ туппутум. Мин улахан уолбар суруйдум Афанасий Паял Никифорович диэн. Түөрт икки төрөөбүттэр улахаммыт кинчитааҕа песчанка алыспалыыр танкист кэмигэр. Улаханнык баппыт телефонунан кэстэбит. Оччоттон баччаҕа диэри армия кэккэтигэр баран сулууспалыыр уолаттарга эр дьоҥҥо ытык иэс быһыытынан биллэр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.